This man, famished, hungry, sick. Chai! Look at it now. Please, I'm going to number 14 Okurame Street. Number 14 Okurame Street. Yes. E no far na. E no far. If you just go like this now, you understand? Baby, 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 baby. Don't ask this guy anything, no. Okay. You know him? He's my ex now. Chai. Don't ask him anything, please. Let's go. Na your ex? Yes, he's a very useless guy. Abeg, bros, ex. Dey go, abeg, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? You no get money, dey get ex. What? Wetin you wan use ex do? Chai! Look at it now. I don't blame people for disappointing you. I blame yourself for. Those couples, omo, na dem dey reign for the town now. Everybody don know them. Chai! And I dey hear say na tomorrow be their traditional marriage. Yes, and I go like go because you know say food, drinks, everything, everything go dey. Chai! Sorry o, sorry o. I don't blame people for disappointing you. This man! Why are you here? My ex dey do marriage for this village today. And that marriage, e don shake everywhere. Everybody, dem wan go that traditional marriage. I wan make rain fall for that traditional marriage. Make rain fall today for this whole village. Make the marriage for scatter. This man! No problem, my son. But your money is 100,000. You only you waka come. I understand, but the thing is, I never too get money like that. But I get like 100 naira for here. If you help me hold am, just do am. No worry, I go update you. Oh yeah, bring am. Thank you, Baba. Thank you. Na the 100 naira be that. Our mumu no too much. Okochi! Okochi! What? Chai! Ah, Baba, why rain dey fall for only my body? Na the amount of rain wey you pay for, na be that. You no get money, you wan cause rain for the whole village. Chai! This rain go continue falling on you till dry season comes. What? Wristwatch and cup of tea o. Chai! You dey go Zungeru, you dey go this place. Now even road to go to Ake no dey. Pass out. Chai! Pass out. We must learn a lesson. Our people are only qualified to guide pipelines. Ah, Oga Landlord, well done o. Yeah, Oga Tenant, do. Funny people. I don't blame people for disappointing. My husband. What happened? I want to charge my phone, please. Shey there is fuel in the gen? Fuel no dey gen, fuel no dey gen. No worry, I go buy soon. I go buy. Okay. Akaudza vanhu kuti achazokwira mumuti Jesu ouya, aizosara wasvika. Bros, please, I want to charge my phone. Oh, you want to charge your phone? Yes. You can come in. Come inside. Come inside. You have to have capacity. There is nothing to show for it. Akaudza vanhu. Please, can you give me 500? I want to use it and do something important. Abeg, I never get. I never get. Please now, please. Yeah, hello, baby girl. Yeah, I just sent you 200,000 naira. Have you gotten the alert? Ah, you have to have capacity. 500 million US dollars. Kuti achazokwira mumuti. Ah, Oga Landlord. Take. Ah, Oga Landlord, wetin be this? Na your quit notice be that. Comot for my house. This man! Apostle, we hear of this. His name is Sam David West. Chidi Adi. I don't blame people for disappointing you. What? This man, Sam David West, Chidi Adi. Nigeria is not for Charlie Boy. Eh? Charlie Boy? You, I blame yourself for trust. Yeah, good afternoon, sir. My son, don't be angry. We saw room to rent. That is why we are here. We want to rent a house. Na me be the landlord of this place now. So wetin una dey do? Wetin be una job? Oga landlord, we dey manage. So una poor, abi? We don't have anything. We are managing, me and my son. But we will soon get. I no even wan more una get. No wahala. Una, make I come show una. You will end up in McDonald's. We just pray. You will end up in McDonald's. That's what I meant. And I really meant what I'm saying. Okay. What? Jesus is Lord! You will move out of this house! No be juju be that. They are eating and eating and eating and getting fat. Chai! His children are enjoying. Which kind of people I come put for this house? You be mumu. No, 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 I need to give them quick notice. I need to give them quick notice o. Ah ah. Take. Wetin be this, sir? It's a quick notice. What? Chai! Quick notice for my own house? Bam! See, the gods want to use this house for shrine. So back out. Wristwatch and cup of tea o. Funny people. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. What? Funny people. Now even road to go to I cannot dey. I don't care where you want to move to. You must move out from this house. You think say you dey wise? Something wey bad for reach you. We just pray. Our people are only qualified to guide pipelines. Funny people. This man, his name is Sam David West. Chidi Adi, one of my cousin like that. Come, four, four. Huh? Did you know that if I slap you five times and you did not shout, I will give you 20,000 naira? 20,000? Bam! Oh, wow. See, you can slap me 20 times. I will not shout. You mean you will not shout? Bam. That means you are ready. Bam. 70 years old man. Let me go, man. Keep it. Oh, you are ready. Ngwa, ngwa. Ah! 70 years old man. Oh. Run o. Run o. This man, you dey go Zungeru. Ah, well done, sir. Ah, well done, sir. I see the challenge wey I be dey do for here o. Sir, I swear, if you slap me 20 times, I no go shout. This man. Oh, you mean you will collect 20 slap without shouting? I swear, as long as you give me the money, if you slap me 20 times, I no go shout. Don't worry about money, I will give you. Well, keep your head well. You dey go Zungeru. You dey go this place. Our mumu no too much. Help! Yeah, yeah, yeah. Ah! That one na mistake. That one na mistake. See, I swear, if you slap me again five times, I no go shout. You be mumu. Follow me, follow me, follow me, follow me, follow me. Bros, no vex. Those people, na madmen dem be. What? Chai! Hope say dem no touch you. Chai! Sorry o. Wristwatch and cup of tea o. You think say you dey wise? Something wey bad for reach you. We just pray. We must learn a lesson. Something wey bad for reach you. Our people are only qualified to guide pipelines. Many, many things wey we no dey say. Many, many cry wey dem no dey hear. Many, many promise wey we no dey say. How far? That your brother wey be dey sick that time, how far, he don die? No, he no die o. He don well. Na one pastor come our house come pray for am. Before you know, my brother just well. Ah, we thank God for him life o. Which kind nonsense be this one? Which kind nonsense be that? Many, many things wey we no dey say. Many, many cry wey dem no dey hear. Many, many promise wey we no dey see. Many, many homeless roaming on the streets. Many, many. Wait, oga, no be you motor jam for junction last week? Yes. You survive that accident, you no die. This man! Brother no die. We don lose their way. Many, many lives wey don end in pain. Many, many things wey we no dey. My coffin business, e no dey gree move again o. My coffin business no dey gree move. People no dey gree die. Abeg, I need help. I do wickedness for a living. Forget it. Once I put mouth and I poke nose in your business, you start making a lot of money. I have solution to your problem. I have this spiritual stone. direct from the gods of Ogologo. Go and bury this stone in your business place, I mean your shop. Once you bury it there, you start making a lot of money. People will die, you will sell coffin. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ah! Apostle will hear of this. For the crib, microscopic man. Dem dey ball, we dey feel the shots. Since dey hot, we dey feel the heat. Tespanozi. Ah, Prince, how far na? I dey o, how e be na? I dey. Tespanozi, how e take happen? Na God o, na God's grace o. God's grace? Na the grace of God o, na God do am for me. Just like that? Just like that o. This man! See this boy o. Boy wey be say na the gods of Ogologo help am o. Chai! You come manage get small money for your business now, you dey tell people say na grace of God, na grace of God. You no fit tell people say na the gods of Ogologo help you. No wahala now, everywhere still good. No wahala. For the crib, microscopic man. Dem dey ball, we dey feel the shots. Everybody na God's grace. When this God's grace too go locate me like this? Abi wetin I do God? Na wow. For the crib, microscopic man. Dem dey ball, we dey feel the shots. Since dey hot, we dey feel the heat. Wetin I dey see so? Nozi! You get motor? How e take happen? Na God's grace o, na the grace of God o. Ha! Chai! See this small boy o. I will finish you today. Run o, run o. What? Wristwatch and cup of tea o. You think say you dey wise? What? Photo. No be juju be that. Funny people. Funke! Now even road to go to Ake no dey. You want to please others and displease yourself. Our people are only qualified to guide pipelines. Funny people. This man, his name is down the West. Chidi Adi, one of my cousins like that. You dey go Zungeru, you dey go this place. I dey go Afuda Junction. You know say fuel subsidy don dey now. Yes. So Afuda Junction na 12,500. This man! Eh? Afuda Junction wey dey here. What? Chai! Dem say opportunity come for but once. Na so when we small dem talk am. But Nigeria is not for Charlie boy. Ah, fine girl, where you dey go? I dey go Egbe Street. How much? No, no worry, no worry, no worry. Just enter, make I drop you. Hey, thank you very much. Let me call my baby. What? Mumu man. Baby! What? Come, let's go. Chai! 70 years old man. You are a mumu man. 70 years old man. You're welcome. Let's go. What? I don't blame people for disappointing you. I blame. Where you dey go, sir? Okuta Junction. You know say fuel subsidy don dey now. So Okuta Junction na 8,500. 8,500? Yes, sir. Okuta Junction wey I go yesterday, 200 naira. Na you dey tell me 8,500. Na 200 naira na I hold. Okay. 200 naira? No wahala, na enter. What? Chai! This man! Nigeria is not for Charlie boy! I don't blame people for disappointing you. I blame yourself for trusting them. Trust nobody, suspect everybody. Ah, fine girl, where you dey go? I'm going to Okeke Junction. How much? Ah, no, no worry, no worry. You no need to pay. Really? You no need to pay. Just give me your number. I'll carry you go anywhere where you want go. This man! Fine. Ah, thank you very much. That is not corruption. Put your number. That is not corruption. What? Chai! Chai! You are a mumu man. What? Wristwatch and cup of tea o. You went to prison for wristwatch and cup of tea. You still dey follow Gambari for yard. There is nothing to show for it. Chai! Look at it now. Now even road to go to Ake no dey. We must learn a lesson. But our people are only qualified to guide pipelines. Funny people. man. You still dey follow Gambari for yard. Where your phone? Give me. Ah, sorry, sir. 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 How will a man like you just come and collect our phone without even holding gun, and you just stand like that? No be my fault na. Armed robber na armed robber, whether I hold gun or not. This is what you have been telling me all this while. This one you cannot even protect me. Protection, you cannot protect me. Are you sure you're a man? What's all this now? Eh? Nonsense. Instead of you to do something for people, you still dey follow Gambari for yard. That's how we are. I don't blame people for disappointing you. I blame yourself for trusting them. Babe, see the guy that harassed me yesterday. So you get mind and dey insult my babe for this territory? You dey harass my babe. See, na me do am. I go do am and do am again. Nothing go happen. Nothing go happen, abi? Yes. Nothing go happen. No lele. Call we wan call. Nothing go still happen. Chinchi! Cockroach! Make una show my territory. Yes. Make una fall this guy. Hey, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. It's okay. Sorry, sorry. Now apologize to my babe. Sorry, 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 sorry. Go straight. Sorry, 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 sorry. Get out from here. Go. I don't blame people for disappointing you. I blame yourself for trusting them. You see your mate. Look at the way he's protecting his girlfriend, but your own, 0 over 100. See, if you want this relationship to continue, you gats go join cult. Ah! You gats go join cult o, or else it is over. Chai! What? You can't even protect me. Ah! You have to have capacity. This man, you dey go Zungeru, you dey go this place. Ah! Ah! Our mumu no too much. Jesus! Nothing. You are welcome to Okotoko Confraternity. The reason why I joined this cult na to protect my girlfriend. That's why I joined this cult. But I no even come understand. E come be like say na so so old old people come even dey here. Say na old people cult. Ah, my son, it's not our fault. The young cultists wey we get, they have make money and leave us and go. Chai! What? Funke! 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 You want to please others and displease all and displease yourself. Now they never leave you. Ah, what are you looking at? It's our Capone. He can enjoy any girl that he wants, as many as he wants. Chai! And Nozi, no forget o, we dey go army barrack go rob this night o. Ah. And na you go help us hold torchlight. What? Wristwatch and cup of tea o. See, no fuck us up o, we no go forgive you, we go just kill you. What? Run o. Oh yes. What? Chai! Something wey bad for reach you. Now even road to go to Ake no dey. You want to please others and displease all and displease yourself. There is nothing to show for it. We must learn a lesson. Our people are only qualified to guide pipelines. This man, they are eating and eating and eating, but there is nothing to show for it. My friend, I waka well today o. No be small thing. Look at it now. There is nothing to show for it. Chai! They are eating and eating and eating, but there is nothing to show for it. Ah, thank you, sir. No problem, my friend. Ah, I really waka well today. Na so. No wahala na. Bye bye. You dey go Zungeru, you dey go this place. Carry go. My brother, welcome. See, everybody for this compound, they don pay NEPA bill finish. Na only you never pay. Wetin dey happen? My brother, I will pay. Eh? Just give me little time. This one no be matter of brother or neighbor. See, I give you from now till tomorrow morning. If you no pay your NEPA bill, we go disconnect your light o. I no dey for that one o. 5 500 million US dollars. Chai! E go better, e go better. Which day e go better? This man! 16 years! You still dey follow Gambari for yard. 16 years! This is why they call us. Will you keep quiet? Hello, carry go. How e be, sir? Nosy. E get as e be me now. Things no too dey straight. You fit help me with 5,000, make I pay NEPA bill? I understand. I understand. But the thing be say I never get money. I never get money. If to say I get money, I for send for you. Okay, thank you. I don't blame people for disappointing you. I blame yourself for trusting them. Babe, what about the 200,000 you promised me? No wahala. Na only my house rent I get, but ma just send am. Chai! Okay, no problem. Send your account. This man! I am a mumu. Dem call me mumu. I don't need sense to love. Your love makes me happy. Yeah, carry go. Where is my house rent? Oga landlord, you are welcome. Eh? Oh, wow. What is welcome? Look, I don't want you to welcome me. Give me my house rent. Landlord, I will pay you. Please, I will pay you. Be patient with me, please. I don't have any patience. I will give you from now to 2 weeks. If you don't give me my house rent, I will throw you out of this compound. Look at his head. Obiam. Chai! Chai! For 3 days, yo, man never chop. Oh. Chai! Chai! Sorry o, sorry o, sorry o. Without your love, your sweet love, I go die. My husband. My wife. Your food is ready. My sweet darling. 70 years old man. Let me help you. Let me help you. I waka well, sir. Chai! Somebody had been away for 94 days. Chai! Somebody had been away for 94 days. This one dey well. Okay. Carry go. Papi Fine. See, I have showed him the spiritual God. As you are seeing him like this now, he will never vomit this meat and he will never swallow it. What? Wristwatch and cup of tea o. Will you keep quiet? Somebody had been away for 94 days. Instead of you to do something for people, you dey build Almajiri school with our money. There is nothing to show for it. Look at it now. We must learn a lesson. Our people are only qualified to guide pipelines. Funny people.